see on siis minu viimane video Sri Lankal, seisan praegu koduhoovis ja täna ongi meie viimane päev Sri Lankal, et öösel läheb lennuk ja lähme tagasi Eesti, ehk siis homme õhtul kell 10 Eesti aja järgi oleme juba oma Eesti kodus. Aga viimasel päeval on palju asju veel teha, eile proovisime küll enamus asjad ära teha ja poetuurid, aga siiski veel mõned asjad on teha, et peame minema toidupoodi ostma mõned vürtsid kaasa. Oma õele ostan võtmoidja, et eile kirjutas, et too mulle uus võtmoidja, palun. Ja siis vaatab, kui veel aega üle jääks, et ise tahaks minna veel kulmudesse ja näohooldusesse, aga ma arvan, et sinna ma kahjuks ei jõua. Aga kokku me olime siis siin 2 kuud, tulime aprilli alguses ja nüüd lähme tagasi, ülehomme ongi juuni juba ja uuesti Sri Lankale tuleme siis oktoober-november. Aga selle 2 kuu jooksul me tegelikult tegime väga palju siin, alustasime maja renoveerimisprojekti, ehk siis me renoveerime ühe korteri nagu 2-3-toalise ruumi ära, mida me plaanime siis tulevikus välja rentida siis turistidele, et näitan teile ka seda, kus maani sellega jõudsime. Tahtsime ka osta endale siia auto, aga seda me kahjuks ei saanud seekord. Hakkasime juba autole järgi minema, aga siis kindlustusfirma helistas, et see auto on teinud avarii ja otsustasime seda mitte osta, ehk siis loodetavasti auto saame osta järgmine kord. Aga ega midagi, ma näitan teile nüüd kohe, kus maal me selle renoveerimisega olema ja siis hakkame juba vaikselt asju pakkima, et käime veel poetuurid ära ja siis pakimegi asjad ära ja hakkame Eesti poole minema. Kokku on siis majal 3 korrust ja meie renoveerime seda 2. korrust ja 3. korrusel on ka üürnikud sees, et üks perekond elab seal. Ja siin tegelikult esimesel korrusel elab Suneti pere, teine on tühi ja seal külje peal on ka siis 2-korruseline väike maja, kus on 2 rentnikku sees. Aga nüüd ma näitangi teile, et siit läheb siis eraldi trepp ülesse. Ja me tõime siin, et osad seinad on ära lammutatud, osad on uued ehitatud. Ennem oli sein siin ja siin oli rõdu, nüüd viisime seina tahapoole, et see suurtuba oleks suurem. Siia tuleb suur aken ja siia tuleb siuke külgedele liuglev aken, et saaks rõdule minna siis uksega aken. Rõdu me teeme ka suuremaks, et oleks hommikul mõnus siin istuda, kohvi juua ja siis see kõik on siis suur tubasid, et siia tuleb diivan ja siia tuleb siis väike kööginurk ja paneme siia puidust siukse seina, et me saaks sinna panna teleka veel peale. Nii. Siia tuleb siis tualettruum, et see sein on ka siin uus ja siia tuleb magamistuba ja otse ette tuleb siis arvutilaud, et saaks tööd siin teha. Nüüd siis, kuna meie homme lähme ära, siis ehitusmees lõpetab need seinad ära, paneb kõigile selle krohvi peale ja järgmine kord, kui me tuleme, üks firma paneb siis uue lae siia ja siis seinad tehakse siis siledaks, ma ei tea, kuidas see täpne sõna on, ja plaat pannakse maha ja siis aknad ette, siis konditsioneer siia ja mööbel sisse ja siis saamegi hakata turistidele seda välja rentima, vajadusel ise, sõbrad saavad siin olla. Et jah, siukese projekti alustasime siis seekord. Et teeme selle ära, vaatame, kuidas selle ruumil hakkab minema siis booking.comis või siis Airbnb's. Ja kui kõik läheb hästi, siis võtame ette järgmised ruumid, kus kedagi praegu sees ei ela, et siis renoveerime need ära, et saaks neid ka välja rentida. Nüüd tulimegi siis koolis asuvasse toidupoodi Arpiku, et siit ostame kaasa mõned vürtsid, mida Sunet Eestis väga vajab, et lähme teeme väikse shoppingu ära ja
Sunett valib endale siit tšillipastasi, siis need on tal väga vajalikud Eestis, sest kui toit ei ole vürtsikas, siis ta segab juurde sellele toidule, et toit muutuks veel vürtsikamaks. Et valik on siin suur. Tulime koolis asuvasse Suveniiri poodi, et muele siis osta võtmehoidja. Et vaatame, mis siin valikus on. Ostan endale siis ka sellise tassi kaasa, siit on hea hommikuti kohvi juua, et siis tuleb ka Sri Lanka meelde ja siis võtsin 3 võtmehoidjat, et ühe võtan endale ja siis vaatame, milline õde tahab. Aga jah, nüüd lähmegi siis koju edasi asju pakkima. Nii, nüüd hakkab asjade pakkimise aeg ja ma näitan, mida me siis Sri Lankalt kaasa pakime. Et Eestist, kui te mäletate, võtsime kaasa hästi palju šokolaadi ja kingitusi lastele, aga siin Sri Lankal šokolaad nii hea ei ole kui Eestis, et maiustusime kaasa ei võta, aga me võtame hästi palju erinevaid vürtse, et neid on meil siis vaja kodus kokkamiseks. Näiteks siin on need kõik, siin on erinevad vürtsid, et siin on veel neid, ma ütlen ausalt, ma ei tea nende vürtside nimesi ja ma tean ainult, et tšilli, aga nende nimesi ma ei tea, et siin on mingid karrid ja neid ja. Aga neid me kasutame igapäevaselt siis toidu tegemiseks. Me teeme siis lõunasöögid on meil Sri Lanka toit ja hommikuõhtusöök on Eestis meil Eesti toit. Et siis Sri Lanka toidu tegemiseks meil on kõike neid on vaja. Siis võtsime sihukese äädika, kookose äädikas, mida on ka siis vaja Sri Lanka toitude tegemiseks, aga seda Eestis me ei leia. Soja, et need on ka hästi head sojakarrid saab nendest ja hea on, kui kodus on olemas, et näiteks kui ei ole ideed, mida süüa teeme, siis saab selle võtta ja mingi karri teha. Ja muidugi Sunetti tšillipastad, et neid ta siis kasutab, näiteks paneb ka võileiva peale või siis toidu sisse, et toitu veel vürtsikamaks, maitsekamaks muuta. Siis meie Sri Lanka sõber, kes Eestis elab, tellis sihukest imerohtu, et sellest näiteks kui on haige, siis teed kuuma joogi sellega ja järgmine päev või sama päev oled juba terve, et see on väga hea ravim, sihuke vürtside segu, millest tehakse siis kuuma jooki, kui oled haige. Ja Suneti ema pani mulle kaasa sihukseid asju, et need on nagu krõpsud, et neid saab süüa, teed mingi riisiroa ja siis selle riisiroaga koos sööd. Et ma mainisin, et mulle väga maitsevad need ja kui ma midagi mainisin, et mulle väga maitseb, siis ma saan kohe hulgi neid. Näiteks ükskord ütlesin, mulle maitseb üks saiake ja Suneti isa tõi mulle iga päev seda saiakest ja ma sõin seda mitu nädalat jutti ja siis lõpuks ütlesin, et aitab. Suur teepakk, kaneeli ja kommi, Sri Lanka kommi ja siis siuksed kookoshelvestest tehtud kommid. Ja siis võtsime koju ja mu vennale siis ühe siukse hästi vürtsika ketšupi või mingi kasme, et Sunet ütles, et see on next level vürtsikas. Ja siis mõned asjad on veel pakkimisel, et näiteks võtame kaasa rohelist tšillit. Roheline tšilli on siis siuke, et väike tükk toidu sisse ja suu juba põleb. Aga siin Sri Lankal olles ma arvasin sellega täitsa ära, et muidugi Suneti ema kasutab seda hästi palju, et minu arust sa oled üks väga
suur komponent ongi see roheline tšilli, et siis ma tavaliselt, kui ma näen seda, ma nokin välja, aga samas, kui ma nagu söön seda, et midagi hullu ei juhtu. Et Eestis, kui ma olin, siis ma ei suutnud üldse seda süüa, aga siin on toidud palju vürtsikamad, et ma olen juba ära harjunud. Aga jah, et need on veel pakkimisel, et seekord me väga palju asju kaasa ei võta. Kuna eelmine kord me võtsime, kui me Sri Lankat eelmine kord Eesti läksime, siis me võtsime hästi palju asju kaasa. Pärast olid meil kohvrid kõik ülekaalus, pidime 150 € juurde maksma, aga õnneks suveniirid on juba kõigile eelnevate reisidega ära viidud. Et eelmine kord ma emale viisin 3 suurt puidust tehtud elevanti, pluss veel Suneti õed kinkisid meile puidust tehtud suveniire ja meie kohvrid olid tõesti väga ülekaalus eelmine kord. Aga kuna me nagunigi oktoobris, novembris tuleme tagasi, et siis meil ei ole vaja väga palju neid toiduaineid ka seekord võtta. Et jah, selline siis ongi, et nüüd pakime kõik asjad ära, paneme kohvrid autosse ja siis jääme õhtut ootama. Paar päeva tagasi jõudsime siis tagasi Eesti, et lennureis oli väga pikk ja väsitav, et kokku siis Suneti kodust siia meie koju Eestisse läks 26 tundi. Et sellest hetkest, kui me hakkasime siis autoga lennujaama sõitma. Ja esimene lend oli meil siis Sri Lankan Airline'iga ja siis, kui me läksime lennukisse sisse, tuli halb üllatus, me polnud oma pileteid kontrollinud ja lennufirma oli pannud siis mind Rometiga ühte kohta istuma ja Suneti teisele poole lennuki otsa, et natuke seal vaidlesime ja siis küsisime, et kas saaks kokku istuda ja siis lennufirma muidugi nagu umbes nagu pole nende probleem on ja. Aga pärast rääkisime ühtede härrasmeestega seal, kes olid lahkesti nõus siis meiega kohad ära vahetama, et kuna lend oli 10 tundi, siis nii väikse lapsega on natuke raske võib-olla üksinda kuskil istuda, et raske on vetsus käia, raske on süüa, kui teine on kuskil teisel pool lennuki otsa, et aga õnneks kaasreisijad olid väga mõistvad ja nemad nagu lahendasid kiiresti või olid kohe nõus vahetama, aga lennufirma siis töötajad ütlesid umbes, et keegi pole nõus ikka kohta vahetama, et nad isegi ei küsinud mitte. Aga lõpp ja kõik ja siis Prantsusmaa lennujaamas oli meil 6-tunnine peatus siis ja siis tulime juba otselennuga Prantsusmaalt Eesti 4 tundi, et kogu see teekond oli 26 tundi pikk, päris väsitav oli, et seekord oli Romet palju rohkem üleval ka, aga see Prantsusmaa Eesti lennub, ta terve lennu magas ja õhtul ema tuli mul lennujaama vastu ja tõi meid siia koju. Et nüüd oleme juba paar päeva olnud ja välja puhanud ennast. Rometil on ka siin kohe palju mõnusam mängida, kuna siin ei ole nii palav, et kui ta siin mängib, ei lähe kohe nahk ta ligiseks, et väga mõnus on tal siin mängida. On nii, Romet? On tere mängida? On, jaa, oi. Jaa. Ja Sunet teeb siin oma kontoriruumis tööd. Tagasi töölainel. Et nii me siin elame siis. Rommi. Ai, mis sa teed? Tegelikult on päris hea olla tagasi kodus, et näiteks Sri Lankal kogu see 2 kuud ma ei teinud kordagi ise süüa, aga et Suneti ema tegi kõik toidud siis ise. Aga nüüd siin Eestis olles oma kodus ma jälle naudingi, et saab ise kokata, saab koristada, et kõiki selliseid asju, mis enne võib-olla tundusid tüütu tegevusena, nüüd ma jälle naudin nende tegemist. Et vahepeal on hea olla asjadest eemal ja tagasi tulles jälle nautida neid. Aga kuna Eestis on nüüd 3 kuud suvi, siis tegelikult suveplaanideks meil ongi, et juuni, juuli, august me veedame Eestis, et augusti lõpus me plaanime minna väiksele Euroopa tuurile.
autoga plaanime siis minna täpsemalt Austriasse või Šveitsi, veel ei ole otsustanud ja lähme sinna 2 kuni 4 nädalaks. Et kui lähme 4 nädalaks, siis Sunett saab seal teha kodukontorit, kui lähme 8 nädalaks, et siis ta võtab puhkuse. Et plaanime siis seal matkama minna mägedesse ja lihtsalt ringi vaadata. Ja see periood, mis me siin Eestis oleme, plaanime külastada looduskauneid kohti, rabasi, minna kuskile RMK alale telkima ja lihtsalt nautida suve. Aga sellega ma siis lõpetangi selle video ja näeme juba järgmistes videodes. Tšau, tšau!